Joj, dušo, draga, ovdje ima toliko statičkog elektriciteta da se na mene lijepi sve osim frajera i novaca. Znaš kako tata kaže, gram pretencioznosti isto što i kila govana. Svjesni. Moram odvesti psa veterinaru jer će dobiti žičani slom. Molim. Pas, veterinar je dobro. I onda smo se kupali, goli. Ti obavljaš neko veliko Božje poslanje. Ali mene zapravo jedino zanima pomisao da s nekim ostarim. Ako je on toliko lud da želi provesti život sa mnom, onda sam ja dovoljno luda da se udam za njega. Prirodna ljepota ne postoji. Pa ti ako budeš bila tužna, samo pogledaj mog muža kako pleše. Isus se još nije ni rodio dok nisam krenula u školu. Ti se brineš dovoljno za nas obje. Ja nisam luda. Ja sam samo 40 godina loše raspoložena. Jako je lijepo, baš mi se sviđa. Pa ti imaš malo dijete, Šelbi. Pa ti znaš kako sam ja uševljena kad me daviš sa svojim duhovnim rastom. Kaže, ja se mogu nositi sa svim muškarcima u njenom životu, ali sa Otcem, Sinom i Duhom Svetim ja imam velikih problema. Zašto moj radio ne svira? A moraš ga.